Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ta aru phli arni arve nangkesun. Aru pho arni arve the-oji, Meteorological pen kamunthi. Lanka Kaki Kringkring arong along pinso ahem kakurup. Assam Finance lapen Health Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu Civil Hospital along kahumri dam. Kardom, adap abirta along pen neli birta thanbang Sami Monica Medikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong District Magistrate pen Kaziranga Karbi Anglong havar along kuti pharo isi ra phlikep ra phli PC, BC sangti harlong phurlongle lapen sangti harlong kejorji aphan gari pen roilongle pusi aru phli arni lamtoi mate order paklangpon. Manpeng kedo Supreme Court lakha 42944/2019 WP Civil lakha 202/1995 aningkan ateng Karbi Anglong District Magistrate pen aru phli arni 144 CrPC alamtoi paklangsi Kaziranga Karbi Anglong havar sangti arlong phurlongle lapen marat api kedam kevang adonvari along ta hem kimlongle. Karbi Anglong keparlo Kaziranga National Park alangroi along sangti arlong phurlongle lapen kejorji aphan pura gari motor pen roilongle. Laso alamtoi mate order District Magistrate pen thopon pete ke inghapverpo. Bharat atalo pen kevang arve mate Feni aru phli arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ta nangle tanglo. Guwahati Meteorological Saikam pen kamunthi mek ateng ke aru pho arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along arve kejang the-oji. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along aru phli lapen pho arni arve jang-oji. Bharat atalo pen nangkejap atomon arve Feni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ta aru phli arni laso Feni nangle. Guwahati Meteorological mate Botor Bokan kelang saikam pen kamunthi mek ateng ke Feni kevang pen Assam, Meghalaya lapen Arunachal Pradesh along aru phli arni pen aru pho arni an arve the-oji. Hojai District Kaki Thana keton kelang abangphu atum pinso aphan hem along abang kephodamde ajok hem atala thengdak amat kabirti atangka lakh hini lapen nojangsai, roilek, heihui, Kaki Thana saiphu Bipin Saikia kuruk-et pusi akoi pipon. Birta kelong ateng ke penang an arni aphrang Hojai District Kaki Thana kaparlo Kringkring arong amekar Subrata Mojumdar lapen Karbi Anglong asarpimar Lokhi Devnath angbong aning chedoksi court along chepangri damlo. Bonta pupu angbong aning chedok ajirdingdedetlo. Lokhi Devnath abang apenan aphan nangtheng aret lapen chenek aret pu bonta si Kaki Thana along lamhoi pidamlo. Laso ateng Kaki Thana pen saiphu Bipin Saikia ari cheponsi aru kethom arni pinso ahem anerlo palidamlo. Bonta pinso aphan abang kephodamde ajok hem atala thengdak amat hem arlo kuruksi lakh hini lapen lekroi nojangsai heihui keton kelang asaiphu parisim-et pusi akoi peklang. Kaki Thana saiphu kachomatha chokche pu Kringkring arong arat khamkhe si Kaki Thana saiphu aphan Lanka Thana along lamhoi pidam. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihena mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Health and Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aru niphai hini arni Karbi Anglong along nangsunsi non kimbom Diphu Hills Medical College along langdamsi Medical Council of India aron ateng pen non kevangji 2020 Jakhong achiklo kangpuponji aphan pathikpontanglo. Puthot arni mate aru niphai kethom arni Diphu Civil Hospital along ta adap porphai sirkep apor malom kahumri dam abirta nangle. Health and Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM atum Lunsing Teron, Mongorsing Timung, Khonsing Rongpi, Rupsing Teron, Amarsing Tisso lapen MAC atum Ramsing Timung lapen Mukut Mahanta atum chetongdun. Bangso nangkahumri along Minister Doctor Sarma pen kaningje tekang ke non Diphu Hills Medical College pen Diphu Civil Hospital ke cherap rappetpo, lasi non dak Diphu Civil Hospital adim along ke BSc Nursing College lapen Dental College si kaselam ponji aphan Health and Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke athengno ningje tekang. এইখন আমি পৰিদৰ্শন কৰিলোঁ। যিহেতু এই হস্পিটেলখন মেডিকেল কলেজলৈকে উঠি যাব, এই ব্যৱস্থাখিনি আমি কি ধৰণে ব্যৱহাৰ কৰিম, সেই বিষয়ে আমি আলাপ আলোচনা কৰিলোঁ। দুটা প্ৰস্তাৱ আমাৰ সন্মুখত আহিছে যে ডিফুত এখন BSc nursing college আৰু এখন ডেণ্টেল কলেজ আমি এই বিল্ডিংটোত ব্যৱহাৰ কৰি কৰিব পাৰোঁ নেকি। এতিয়া প্ৰস্তাৱটোৰ ওপৰত আমি গুৱাহাটীত চালি জাৰি চাই সিদ্ধান্ত লৈ আমি জনাম। Arta kedo sarhu sarhang atum aphan karcho pensi Howraghat rongsopi along 55 angdeng Rongali Bihu katalon pangcheng pusi Howraghat pen nelitum apherangke Gautam Chanda KAT News along birta nangpale. হাওৰাঘাটৰ শংকৰ মন্দিৰৰ প্ৰাংগণৰ বিহু বাকৰিত অতি উলহ মালহেৰে শুভাৰম্ভ হোৱা এই বিহু উৎসৱত পুৱাই হাওৰাঘাটবাসীৰ ৰাইজৰ বিপুল সহযোগ পৰিলক্ষিত হয়। প্ৰথম দিনা পুৱা ধ্বজা উত্তোলনেৰে উৎসৱৰ আনুষ্ঠানিক শুভাৰম্ভ হোৱা এই বৰ্ণময় সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানৰ পুৱা কাৰ্যসূচীৰ মূল আকৰ্ষণ আছিল স্থানীয় জ্যেষ্ঠ নাগৰিকসকলক সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন। পুৱা বয়োজ্যেষ্ঠসকলৰ উপস্থিতিয়ে অনন্য মাত্ৰা প্ৰদান কৰে। আমাৰ হাওৰাঘাট ৰঙালী বিহু উৎসৱ উদযাপনটো প্ৰতি বছৰৰ দৰে এই বছৰো 55তম এই ৰঙালী বিহুটি অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। এই বিহুখনিত আমি সমূহ ভাৰতবাসী ৰাইজৰ পৰা সহায় সহযোগিতা বিচাৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ সহায় সহযোগিতাৰে আমাৰ এই বিহুখনি সাফল্যমণ্ডিত কৰিব বুলি আমি আশা কৰোঁ। এই বিহুৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি বিভিন্ন কাৰ্যসূচী হাতত লওঁ আৰু ইয়াৰে এটি প্ৰধান কাৰ্যসূচী হ'ল বয়োজ্যেষ্ঠসকলক আমি এই অনুষ্ঠানৰ জৰিয়তে সম্বৰ্ধনা জনাওঁ। আমি খুবেই আনন্দিত আৰু আমি আশা কৰোঁ অদূৰ ভৱিষ্যতলৈকো এই এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচীবোৰ যাতে আমাৰ বিহু বাকৰিত সদায় থাকে। হাওৰাঘাটৰ পৰা গৌতম চন্দ্ৰৰ ৰিপৰ্ট, কাট news. Adap abirta abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.